8 çay. 8 çay mı? Kaçtı dedi? O 50. Bundan daha var. Evet. Vallahi bir kere aldım, aldım. Abi bu sefer. Çay. Bana dediğini Oranın kapısını açsana. Ne yapıyorsun? Dobra, ma tulowy. Tulowy. Az sonra, az sonra. Hemen bırak. Yanları bir yana. Bu tarafa. Ha, hava. Oytra berraki ribra bakri bi. Az sonra, az sonra. Hemen bırak. Yanları bir yana. Bu tarafa. Ha, hava. Oytra berraki ribra bakri bi.